Mo aouzubillah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, haqqa tuqatihi, kouma bizin per li, ena enn vre lafreyer pou zot Rab, wa la tamutunna illa wa antum muslimun, e napa mor exsepte an soumision a la volonte d'Allah. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum, e bann dimoun, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, alladhi khalaqakum min nafsin wahidah, selwi ki finn kre zot apartir enn sel nafs, enn sel et, Adam alayhis salam. Wa khalaqa minha zawjaha, apartir sa enn nafs la, li kre so konpagn, so epouz, Hawa alayhas salam. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. E apartir sa de la, li finn kre boukou zom e boukou madam. Wattaqullah, per zot Rab, alladhi tasaaluna bihi wal arham, par la gras de ki zot fer zot bann demann e respekte le lien de parante. Innallaha kana alaykum raqiba, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li obzerv zot de tre pre. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, e bann ki ena iman, ena enn frayer pou zot Rab, per zot Rab, wa qulu qawlan sadida, koz sa ki drwat, sa ki zis, sa ki korek, yuslih lakum a'malakum, li pou amelior zot bann aksion, wa yaghfir lakum dhunubakum, li pou pardonn zot zot bann pese, wa man yuti'illaha wa rasulah, selwi ki obeir Allah avek so mesaze, faqad faza fawzan azima, li sir ki li pou fer enn gran reisit. Toudabor, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou, vu que nous sommes tous des pécheurs. Nou tou nou ena bann pese lor nou kont. Pena personn ki dir li pa ena okenn pese. Me li vinn inkietan, li vinn grav, kan nou bann pese inn depas nou laz. La li vinn grav. Kouma se fait-il, nou ena 30 an, 40 an, 50 an, 60 an, ena plis ki 100 bann ane pese lor nou kont? Grav. Par exanp, mo dir ou, mo ena enn loto, mo aste enn loto 2019, lafin 2019, loto la inn fini roul plis ki 100 000 kilomet. Kouma? Li pa enn masinn lontan. Donk, kouma se fait-il, nou ena 50 an, 60 an, nou ena plis ki 100 bann ane pese lor nou kont? Nous sommes tous des pécheurs. Me komie ena lor nou kont, nou pa kone. Nou pa kone. Ou kone, ena plis ki nou laz. Quelle est la solution? Ki solision ki ena? La solution, se an mem tan ki nou dimann Allah pardonn nou bann pese, an mem tan dir li konverti nou pese an bon aksion. Sa solision. Dimann li pou sanz nou bann pese an bon aksion. Azout sa dan nou lalis dua. Nous sommes tous des pécheurs, c'est vrai. Me komie nou ena, ek dir li konverti li an bon aksion. Ou kone ki lasans nou ena kot Allah, nou trouv nou bann pese inn konverti an bon aksion. Azout sa dan nou lalis dua. E osi, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan. Amin. Enn fwa, mes chers frères et sœurs, enn evennman inn ariv dan lavi di Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, kot li gagn enn konversasion avek enn madam. Li gagn dialog, enn konversasion avek enn madam. Normal, sinp. Enn madam ki pa tro rekoni. Parey enn tipe kouma nou, nou gagn bann dialog avek bann dimoun. Nou koze toulezour depi gramatin, nou pe koze, nou ena bann dialog. Me kiksoz ki aparaman pou nou paret sinp. Aparaman, li paret sinp. Nou gagn dialog, nou koze, nou gagn konversasion avek enn dimoun, pou nou, li kapav paret sinp. Me pa neseserman li sinp pou Allah. Pa neseserman dialog ki nou gagne, konversasion ki nou gagne avek enn dimoun, li sinp pou Allah. Pa neseserman. Ena enn dikton franse ki dir nou, les paroles s'envolent. Les paroles s'envolent. Bann parol anvole, ale, wi. Me kone pou Allah, non. Parski Allah li Sami'un Alim, li tann tou. E li konn tou. Mem parol ki nou dir. Kouma nou trouve dan khoutba la, Allah subhanahu wa ta'ala, li anrezistre sa dialog la dan Koran. Enn dialog, enn konversasion ki leprofet finn gagne, Allah anrezistre la dan so Koran. Pou nou servi, pou al fer nou kone ki premie leson la mem nou fini dir, dan koumansman nou fini gagne. Get bien ki kiksoz ki sot dan nou labous. Et vizilan bann parol ki sot dan nou labous. Kouma nou trouve dan khoutba la. Donk, nou khoutba pou lor la, mes chers frères et sœurs. Sete ki sa madam la? Ki madam ki vinn get leprofet? Ki dialog ti gagne avek li? Ki konversasion? E pli inportan, kot li ete dan Koran? Kot li trouve dan Koran sa? Kouma Allah inn, kouma dir, inn extermin sa dan so Koran, inn met sa dan so Koran? Anfet, ki dialog sa? Anfet, madam la ti apel Khawla. Madam la, li ti apel Khawla. Li ti vinn get leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parski li ti gagn problem. Li ti gagn problem avek so misie kelkonk. E li vinn rod enn solision avek leprofet. So lepok. Enn madam sinp, ki apel Khawla. Me, bizarman, leprofet n'avait pas de solution à sa kestion la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti ena solision pou li. Pa ti kone ki pou dir li. E sa, li finn mem ziska mem al diskit avek leprofet, argue avek leprofet, persiste avek leprofet pou gagn enn solision. Pa kone ki pou dir li. Kifer leprofet pa ti kone ki pou dir li? Sinpleman parski ayat Koran pa ankor desann. Pa ti ankor gagn wahi lor la. Pa kone ki pou dir li. Me madam la ti pe persiste. E ziska mem ki madam la finn amenn enn konplint anver Allah. Khawla finn fer enn konplint avek Allah. Finn al plenn avek Allah lor sa issue la. E kot li trouve dan Koran, mes chers frères, la ti li lakaz nou gagn plis detay, samem ki le debut du soura Mujadala, soura 58 dan Koran. Debut 28em sipara. Allah anrezistre sa dialog la. Kan Allah dir nou, "قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله." Ki sertennman nou finn tann, nou finn ekout to diskision avek sa madam la, nou tande sa dispit la avek sa madam la. "وتشتكي إلى الله", ki ti pe konplint avek Allah mem, e ti fer enn konplint avek Allah. "والله يسمع تحاوركما." Allah li tann tou. Allah li tann sa plengne la. Allah finn tann sa madam la plengne. Kifer? "والله سميع عليم." Allah li tann tou e li kone. Debut dan soura 58. Mazinn bien. Soura 58 dan Koran, debut de 28em sipara. Ok? Me ki problem madam la finn gagne? Ki problem? Ki problem li finn gagne avek so misie? Anfet, madam la, Khawla, li finn gagn dispit avek so misie. Parey kouma dan tou koup. Enn dispit konzigal. Enn dispit konzigal, nou gagne dan tou koup. Misie, madam, to koumsa, mo koumsa, mo pa fer sa, to fer sa, to koumsa, ainsi de suite. Parey kouma tou dimoun. Sof, set fwa si, misie la inn al enn tigit pli lwin. Misie la inn al enn tigit pli lwin. La goutte d'eau qui fait déborder le vase. Inn al dir madam la koumsa, dan lager, dan dispit, to kouma ledo mo mama. Misie la inn al dir sa. To kouma ledo mo mama. E se enn parol ki dan lepok ansien, bann Arab, koutim de bann Arab, sa parol la kouma prononse, madam la vinn haram. Dan zot koutim sa, dan zot pratik, kouma enn misie dir sa parol la lor madam la, madam la vinn haram. Pa kapav tous li. Sa issue la ki inn amenn divan leprofet la. Misie la pe rod retourne. Misie la pe vinn dimann exkiz. Otan, to fini pronons sa. Akoz sa, madam la finn get leprofet, ki pou fer la? Ki pou fer? Leprofet pa finn kapav reponn li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki fer? Parski ayat Koran pa ankor desann lor issue la. Ayat Koran ti desann lor divors, separasion, wi. Kan dir tel zafer, separe, wi. Me to kouma ledo mo mama. Koran pa ti ankor dir nanye. Donk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti kone ki pou dir li la. Ki pou dir li? A se moman, ayat Koran presize. Ayat Koran desann lor sa issue la, mes chers frères. Kot Allah dir koumsa, الذين يظاهرون منكم، الذين يظاهرون منكم من نسائهم. Bann ki dir zot madam sa. Bann ki dir sa parol la zot madam, ki to kouma ledo mo mama, mo dir, ala klarifie aster. Ala kler sa issue la. Bann ki dir sa zot madam, ما هن أمهاتهم. Kone ki madam la pa vinn zot mama. Madam la pa pou kapav vinn zot mama. E إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. Zot mama, se selman selwi ki donn zot nesans. Ala kler sa. Zot mama, se selman selwi ki donn zot nesans. Get sa statement ki Allah mete la. Get sa klarifikasion ki Allah done. To dir a to madam, li pa vinn to mama. Parski zot mama, se selman ki bann ki donn zot nesans. Nou ouver enn parantez lor la. Enn zafer ki nou tou kone, non? Bizin aprann sa. Mama inn donn nou nesans, bizin aprann. Non, nou tou kone. Me selman non, get so inplikasion, me ser frer. Trwa explikasion nou kapav dir la. Trwa explikasion. Premie explikasion, nou konn tre bien, mama ki donn nesans. Enn sel fwa pran nesans, donk enn sel mama ena. Enn sel mama ena. Pena de sa. To ena li, alhamdulillah. Mem li vie, alhamdulillah. Benefisie avek li. Kan li mor, fini. Domaz. Zot iranplasab. Nou bizin kone. Zanfan kapav regagne, madam kapav ena de trwa, frer kapav ena, ser kapav ena, misie kapav ena, si mor, remarye, me mama non. Only one. Sel. Sa ki vedir ki enn mama, kan li donn twa nesans, donn li sa tit mama, li tousel ki ena sa. So loner la. Sa premie explikasion. Deziem, enn mama, nou gagn isi lor la, sirtou kot Allah pe dir enn mama, se selwi ki donn nou nesans. Nou gagn bann ka kot zanfan inn al res kot kala, poupou inn adopte, nani inn pran. E dan sa ka la, nou trouv kot zanfan la kriye kala la mama. Pa vinn so mama. Me Koran presize, mama, se selman bann ki donn twa nesans. Komie li kapav move anver twa, mama la? Komie inzistis to kapav trouve inn fer lor twa? Me li res to mama, Allah dir. Se li ki ena sa privilez. Pa dir kala mama. Pa dir poupou mama. Pa vinn mama. Sirtou dan ka adopsion. Zis mama ki ena adopte. E trwaziem explikasion nou kapav dir osi. Trwaziem explikasion nou kapav dir. Pou bann la, se enn koutim. Pou bann Arab, se enn koutim. Kan to dir to madam kouma to mama. Me pou nou, pena koutim la. Personn pa pou dir so madam to kouma nou mama isi. Pa dir la koutim la. Nou pena koutim la dan Moris. Me ki koutim nou ena, fer atansion? Belmer. Nou kriye nou belmer mama. Atansion. Allah pe dir twa, to mama, se selman bann ki donn twa nesans. Belmer pa kapav vinn mama. Nou ena sa koutim la, wi, non? Belmer mama, boper mama. Me fer atansion. Mama, se selman bann ki donn nou nesans. Donn li sa privilez la. Donn li sa loner la. Sa fer mwa mazinn enn lexanp, enn zafer inpe komik. Enn fami, enn kamarad, enn konesans ki pe rod tifi pou li marye, pankor gagn tifi pou li marye, enn sertenn laz. Mo dir li, ti tifi ki ena la, to pankor trouve? Me non, mo pe rod enn tifi parey kouma mo mama. Mo kapav reste ar mo mama. Antie lemond to pa pou gagn sa. Antie lemond to pa pou gagn sa. To pe rod enn tifi kouma to mama, pou kapav reste ansam ar li, to pou gagn. Non, mama enn sel, enn sel la. Pena de. Mo fer li rezonn koumsa, ziska li pa pou gagn la. Pa pou gagn sa. Pa pou gagn. Donk, mes frères et sœurs, mazinn bien. Mama, se selman bann ki donn nou nesans. Akoz sa ki Allah presiz sa. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. Se li ki donn nou nesans. Sa premie parti dan verse. Deziem parti, verse la kontigne. Nou dan Soura Mujadala, Soura 58, verse 2. Verse 2. Deziem parti dan verse la, Allah koz direk. Allah pe koz ek bann misie sirtou la. Nou. Parski misie la ki pronons sa parol la. Allah pe koz ek bann misie, nou la. Deziem parti, Allah donn nou enn warning. Lans enn menas. Donn nou enn, kouma dir, enn avertisman. Kot Allah presiz sa, bien sever, enn ton sever. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Bann ki dir de parol dir, bann ki dir de parol blesant anver zot madam, fer atansion. Sa kouma so vers. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Komansman, to deza dir li kouma li de to mama. Nou pa pou dir sa, pa nou koutim. Me fer atansion, to parol dir anver to madam, fer atansion. Be careful lor la, Allah pe donn enn warning. Allah pe donn enn challenge direkteman bann misie. Bann ki pankor konn ramas so lalang dan so pos vizavi so madam. Fer atansion. Li tris zordi, nou pe konstate ki le taux de divorce est en hausse dan nou kominote. Tris. Me li ankor dan lame. Det maryaz pankor fini peye, tifi inn retourn lakaz so papa. Konn gete sa? Konn gete sa? Inn depans pa konbien mil dan maryaz. Zoli maryaz. Dir kelke mwa, kelke semenn, enn de bann koz, enn de bann koz, kan misie pankor konn kontrol so lalang vizavi so madam. Pa dir li kelke semenn apre maryaz, pou nanye mo'nn marye ar twa. Pa dir li sa. Kot mo'nn pran twa, mo'nn amenn twa. To papa ki travay ki ti pe fer, zordi to'nn vinn dan mo lavi. Mo samem mo'nn marye ar twa. Fer atansion deza. Allah pe donn nou sa warning la isi. وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا. Madam, se pa enn obze dexploitasion. Se pa enn obze dexploitasion. Enn mesaz pou nou osi, nou tou nou ena bann febles. Se pa get bien ki kiksoz ki sort dan nou labous vizavi nou madam. Vizavi nou madam. Sa, Allah pe donn enn ton sever a bann ki koze, a bann ki dir. E mazinn bann ki lev lame. Mazinn bann ki lev lame. Ki zot sort? Si koze, Allah pe donn enn avertisman koumsa, e to lev to lame. Quelles seront les conséquences? Fer atansion. Fer atansion dan lavi. E pou nou termine sa premie parti la, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam donn enn zoli hadith. Enn zoli hadith kot li dir nou, le meilleur parmi vous. Le meilleur parmi vous, se ki? Sa ki ena fer hajj tou lane? Sa ki depans pli boukou sadaqa? Non. Le meilleur parmi vous, c'est celui qui est meilleur envers son épouse. Le meilleur parmi vous, c'est celui qui est meilleur envers son épouse. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, mes chers frères et sœurs, sa premie parti kot mo la nou gete ki Allah tann tou, li konn tou ki arive, get bien ki kiksoz ki sort dan nou labous, e vizavi sirtou nou madam ki akonpagn nou dan lakaz. وما علينا إلا إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Pou sa deziem parti khoutba la, mes chers frères et sœurs, nou pou al get enn tipe dan Allah subhanahu wa ta'ala, so hikma, dan so sazes ki li ena, li finn rann boukou kiksoz sakre. Li rann boukou kiksoz sakre. Koran, lemwa Ramadan, ainsi de suite. Parmi bann kiksoz ki linn rann sakre, se enn mama. Enn mama, linn rann li sakre. Allah subhanahu wa ta'ala, the womb of the mother. Se li tousel ki gagn akse mama la, selwi ki met nou lor later. Nou konn tre bien, se sa rapel ki nou pe fer. Sitan linn rann li sakre, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, فلا تقل لهما أف. Pa dir zot mem ouf, mama e papa. Pa dir zot mem ouf. Enn ouf se kwa? Dan nou langaz kreol, enn ouf ki ete sa? Li pa mem enn zoure sa. Li pa enn betiz sa. Ouf, enn ti agasman. فلا تقل لهما. Pa dir zot mem ouf. Pa dir zot sa parol. Parski mwa, nou konn tre bien, nou ete enn sel ki ena sa. Enn sel ki ena sa. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam donn enn hadis ankor dan sa kontex la. Enn sahabi demann li ki dimoun ki mo bizin pli kontan lor later. Kisannla mo bizin pli eme lor later? Li dir li to mama. Li answit, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam reponn li to mama. Li dir li answit, li dir li to mama. Trwa fwa. E apre, li dir li answit, katriem, vinn so papa. Kifer li dir li trwa fwa mama? Lexplikasion dan hadis la, trwa fwa mama. Premie fwa la, li dir li wi to mama, sa 9 mwa lakousman la. Sa 9 mwa groses la. Sa. Deziem wi, lakousman. Swazir mwa e mama enn, sa 2 an ki ti enn aletman la. Akoz sa ki mama ena gagn trwa. Meday lor, meday larzan, meday bronz, to lekout. Papa gagn ti pri apar li. Sa se mama. Allah finn rann li sakre sa kreatir la. Nou tou inn debit lor later koumsa, mem nou ariv enn dan laz. Asi nou mama, mem fini kit dunia la. Nou demare lor later avek sa. Nou demare. Donk, si Allah subhanahu wa ta'ala inn rann li sakre, mes chers frères, inn rann enn mama sakre, abe si nou pe mal servi sa mo mama la, nou pe mal servi sa mo mama la, nou pe servi li dan enn betiz. Nou pe servi li dan enn zoure. Mo kone kan nou pe servi enn zoure mama, li pa enn insilt anver sa dimoun la, se enn insilt anver Allah. Ou kone sa? Parski Allah ki rann li sakre. Allah ki rann li sakre. Kan nou pe zour enn dimoun so mama, anfet, nou pa pe zour dimoun la so mama. Nou pe retourn sa insilt la anver Allah. Grav. Grav. Koumsi dir Allah pe dir twa, "How dare you use the word mother in this way?" Kouma to kapav servi lemo mama koumsa? Dan enn betiz, dan enn zoure. Oh, mama se enn kikenn ki sakre. Pa krwar kan nou pe zour enn dimoun so mama, nou pe zour li. Non, nou pe retourn sa insilt la anver Allah. Li grav, mes chers frères. Li grav. Nou pa realize. Donk, revwar dan nou lavi, rekontrol nou lalang. Enn kikenn inn debout devan nou, kontrol nou lor masinn. Kontrol nou lor masinn. Li dir nou sape. E non, masinn bien avanti enn betiz. Allah dan tou konversasion li la. Donk, mesaz partikilierman, de mesaz ladan. De mesaz ladan partikilierman. Enn, a bann zenn. Bann zenes, bonzour lekol, de la lakaz. Get bien parol ki to tire anver to mama. Get bien parol ki to tire anver to mama. Fer atansion. Get bien, presiz bien. Pa bor disan mama, papa dan lekol, konze lekol sirtou. Mesaz a bann zenn. E deziem mesaz a nou. Get bien parol ki nou tire anver nou madam. Parski li mama nou zanfan. Li pou vinn mama nou zanfan, oubien li deza mama nou zanfan. Fer atansion parol ki nou pe sort dan nou labous vizavi nou prop madam dan lakaz. Vwala, mes chers frères et sœurs, pou nou termine, an konklizion, ki nou kapav dir, an konklizion lor sa koutba la, nou aprann ki ena enn dikton franse ki dir, "Les paroles s'envolent." Wi, pou nou. Me pou Allah, non, les paroles restent. Allah, pou li, les paroles restent. Pou li, anvole, li ale, nou bliye. Li nou tou, li tann tou. E mazinn bien, de kikenn ki ena direkteman konserne avek sa koutba la, enn ki pe sibir enn dominasion, sirtou enn madam. Li pe sibir enn dominasion avek so misie, pou tann diferan parol, diferan koze. Me gagn to konfor ki Allah pe tann twa. Allah pe tande sa bann parol ki li pe dir twa la. E kan Allah pe tande, Allah pou intervenir. Kan li pou intervenir, pou ena soulazman pou twa. Pou bann madam, fer atansion. E de lot kote, nou, antan ki bann zom, bann misie, bann parol ki nou pe tire dan nou labous, sirtou vizavi nou madam, ou ninport ki, fer atansion, kone osi ki Allah pe tande sa parol. E si li tande, li pou intervenir. E si li pou intervenir lor nou, pou fer bien dimal. Fer atansion. Allah li dir nou, "Inna akhdahu alimun shadid." Kan li trape, li trap bien, bien dir. Fer atansion. Les sa zwe dan nou latet bien. Parol ki nou pe tire, si nou pe fer domine ek enn dimoun, partikilierman nou madam, par nou bann aksion, par nou bann parol, Allah pe tande. Allah pe tande. E li pou intervenir dan nou lavi, kot nou pou al gagn bien, bien kone pou sa. Biensir, si to pe sibir bann dominasion anver to misie, to plingn zis avek Allah, kouma Allah inn tann sa plingn sa madam la. E Allah inn donn so solision, li pou amenn soulazman dan to lavi. Pa disi, pa lontan, me soulazman pou vini dan to lavi. Vwala enn tipe ki nou kapav dir. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou revwar, redres sa konsians vizavi bann madam, sirtou nou madam dan nou lakaz avek nou mama, e partikilierman get parol ki sort dan nou labous. Get parol ki sort dan nou labous. Taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.